La trippa The time is scudos Ma signor Barone, la trippa, non va la trippa Ma che piccola ci fa? Farei una brutta figura? Certo, mi siccherebbe passare per avaro Diretta a me, compri te le bistecche, guardi Le taglio subito qui, guardi Guardi, signor Barone, guardi che roba Tenerissime, vanno giù in un boccone In un boccone solo? Ma scherziamo? E no, io vorrei qualche cosa di duretto Qualche cosa che resiste più a lungo, capito? E va bene, ecco qua Quante ne faccio? Dunque, noi siamo... mio figlio, io... Siamo quattro Facciamo tre Tre No, no, cosa fa? Ehi, più sottili Sottilissime Barone Sì, con lo spirono giù Compra la carne Ecco qua Pronti Ecco Com'è che è che? Se non va giù Sono di afane, sono leggere Signor Barone Ah, già? Che distratto Ecco Ecco fatto Pronti A lei Oh, allora le segni sul mio contone? Ma lei non ha un conto Non ha un conto? E no Strano Ci avrei giurato, sa Lei non mi deve niente a me Ah, già appunto Non le devo niente Niente Io a lei non le devo niente Le lo potrebbe dire anche ad alta voce Il Barone a me non mi deve niente No Che cosa le devo io a lei? Niente E stiamo paci Buon uomo Arrivederci Arrivederci Un momento, signor Barone Mi deve pagare le bistecche Ma ciao Ebbene Distratto Quello che è giusto è giusto Quando è? Una lira C'hai una lira di resto? Mi pare Sì, eccola Ecco fatto Dunque devo darti? Una lira A voi Un momento Questa è la lira mia E perciò te l'ho data Già ma Ma è la lira di resto Ma c'è vero, che stupido Dimentico sempre Prendere il resto E arrivederci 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 Prendere il nostro A noi Questa è un mio Prendere il nostro Che